Gwaith da gan Thomas. Yr ergyd gan Clark. O, mae'n mynd i syrthio. O! A hynny, Tristan Jenkins. Wel, sut yn y byd mae Jenkins wedi methu'r cyfle yna. Mae wedi taro'r bar yn hytrach na cefn y rhwyd. Caerfyrddin, dan bwysau, 3 yn disgwyl croesiad, yn ddwfwn at Jenkins. Wel, mae Caerfyrddin yn clirio, mae'n y gyfle wrth ymosod fan hyn, a dyma Ricard yn gwibio dros hanner ffordd. Mae'n bwydo Langley, gyda Noah Daly yn y canol. Teg at Daly, ac yna Ricard, o, heibio'r postyn. Cyfle gorau'r hen air yn yr hanner cynta, croesiad at y postyn pella, a Ricard yn methu cyfle gwych i roi Caerfyrddin ar y blaen. Gwaith da gan Langley eto yn rheoli, yn edrych i fyny, yn bwydo Invernitsi, lle gan Ricard ymlaen, a dyma'r cyfle, dos bosib i Caerfyrddin nag yw wir. Nath i syrthio i Bradley Gibbons, ond Gibbons yn methu cymryd y cyfle ar gôl yn wag o'i flanau. Gwaith gwych gan yr amddiffyn i Rhydaman, ond Caerfyrddin y tro hwn yn eog o fethu cyfle gwych. O ergyd Jordan Langley yn gynharach yn y hanner. Dyma Gibbons heibio i Griffiths, ac yna'r bas ymlaen, a mae'n y gyfle fan hyn, naw yn taro'r postyn. Wel, Ricard eto, Caerfyrddin, fe ddylen nhw fod ar y blaen. Cefnwr yn gwibio dros hanner ffordd gyda Adam John o'i flanau. Y croesiad mewn tuag at Reid yma Jenkins yn bwydo Clark! Ac ar ei drod chwith eto'n methu'r target. Morgan Clark yn saethu'n uchel dros y bar. Sodliad, ac yna Reid yn dwy'n y bêl. Reid, cyfleg i Jenkins, a nawr mae Jenkins wedi sgorio 3 chynnig i Gymro medden nhw. Wedi taro'r bar yn yr hanner cynta, methu cyfle da ar ddechrau'r ail hanner. Nawr mae Tristan Jenkins wedi sgorio i 6ed gôl y tymor yma. Adam John cael ei anwybyddu, Fisher mewn at Jones. Tim Camp sefyll nôl at Fisher! Ond Fisher yn methu gorffen. A Caerfyrddin a chyfle wrth ymosod. A gwaith da gan Noah Daly yn rhyngipio'r bêl. Mae'n parhau i fynd Noah Daly a Liam Thomas yn y canol! O, modfeddi heibio'r postyn. Thomas yn taflu hunan at y bêl. Ond y bêl yn greulon i Caerfyrddin heibio'r postyn.